Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te puiˉ, k'awꞈ te puiˉ, k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui mawˬ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ laˬ chehˇ ve law k'o hk'e leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ daw peuˬ teˇ daw ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve le. Ngeh chaweh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, vaiˇ chaweh vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ daw teˇ daw ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ daw teˇ daw ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn bvuhꞈ ve le, a shu bvuhꞈ ve le, le, aˬ htoꞈ ma te leh bvuhꞈ piˇ a ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ngeh chaweh te leh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ te leh yuˬ tiˍ leh, kaˇ naˆ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ chi hk'e g'aꞈ dawˇ nyi g'aꞈ te ve k'oˆ law k'o, Maꞈhtehˍ teˇ maˬ ceh kaꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ peuˬ hpehꞈ le. Maˇ lawꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ yanˇ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chaw, ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ve teˇ daw teˇ daw ngaˬ hui k'oˆ k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'aˇ lonˉ, awˬ hk'aˇ lonˉ dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui ca k'ai leh bon hkawˇ ca na ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ daw htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ heˆ teˇ ceuˬ te k'ai puiˉ law k'o kaꞈ, oˇ ve lehˬ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh Liꞈ hpu chi ve htaꞈ bvuhꞈ paˍ yawˇ dawˇ law leh bvuhꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, chi hk'e te dawˇ law leh bvuhꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ ceuˬ dawˇ a ve htaꞈ shu teˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ ceuˬ k'awꞈ te k'oˆ k'ai laˇ law k'o, oˇ ve chi hpawˇ yoˬ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ hui laˬ chehˇ ve chi kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te bvuhꞈ laˬ chehˇ a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'aw na g'a ve awˬ ceuˬ chi g'a hteꞈ tawˆ la ve tehꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui k'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ le, g'a mawˬ chehˇ a leh ngaˬ hui g'a k'a chehˇ ve naˉ. Aˬ ma te leh chi hk'e k'a chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ haꞈ ve awˬ chawˇ lonˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ chawˇ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve teˇ daw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh a, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi AD 66 htaˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ hui k'ai ve, oˇ ve chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh teˇ yanˇ yanˇ tiˉ ca bvuhꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve ceˇ Hpiˇliˇmonˍ chi kaꞈ le. Leh Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ yanˇ k'o chi Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve le. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'e le, nyiˇ hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e htaˇ liꞈ chi ca bvuhꞈ ve ceˇ. Hk'e law k'o hk'e Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw htawnˍ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh a, Hpiˇliˇmonˍ chi ve kaꞈ teˇ daw hpehꞈ ve le oˇ kaˬ lo chehˇ ve. Hk'e te leh a, bvuhꞈ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, maˇ awˬ ve Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi chi hk'e te bvuhꞈ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o อัครทูต maˇ heˆ kaꞈ ผู้รับใช้ k'oˆ leh yawˇ awˬ to chi hk'e te bvuhꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ chi gaˬ la htaˇ htaˇ yawˇ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw teˇ k'oˆ e ceh tiˉ cawˬ ve le, teˇ daw ceh tiˉ cawˬ ve chi hk'e k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh yawˇ awˬ to yawˇ chi hk'e te kuˬ ve le. เปาโลผู้ถูกจำจองอยู่ htawnˍ hk'aw haw tiꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh k'oˆ ve chaw, chi hk'e k'oˆ bvuhꞈ ve Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to chi ve teˇ daw ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw le. Maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o hk'e leh a, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ oˇ hk'e le k'oˆ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e te yehˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ tehꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ chi ve teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve teˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh htawnˍ hk'aw chehˇ a paˍ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ hkawˇ chi hk'e te yehˇ ve chaw liꞈ chi ve teˇ dawˇ ceh teˇ cawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ le, awˬ lawn k'o hk'e leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, liꞈ chi ve bvuhꞈ ve Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw hk'e te dawˇ law leh bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇmonˍ, Oˍneˍsiˍmaˆ, Oˍneˍsiˍmuˆ le, siˍmaˆ mehˆ, Oˍneˍsiˍmuˆ, Onesimus le, Oˍneˍsiˍmuˆ, Oˍneˍsiˍmuˆ laˬ awˬ hk'aw chi k'oˆ a jaˇ le. Oˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ law kuiˬ chi hk'e te bvuhꞈ ve k'oˆ ma Pawˇluꞈ chi le. Hpiˇliˇmonˍ aꞈ, Hpiˇliˇmonˍ chi yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, Oˍneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ hk'aˇ leh Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ htaˇ le, คนใช้ ceh kaꞈ mehˆ mehˍ laˇ htaˇ, oˇ hk'e le ve chi hpaˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ ve le. K'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve dawˇ law leh bvuhꞈ ve hpehꞈ ve k'oˆ ma liꞈ chi ve le. Chi pa taw leh, liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ca k'oˆ, liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ca g'aw leh ca dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ puiˉ law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn ca k'oˆ laˇ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ suh ca k'ai chehˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ leh oˇ hk'e te k'oˆ law k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o liꞈ chi ve awˬ g'aw paˍ chi a shu le, liꞈ chi ve awˬ g'aw cawˇ ve k'oˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ law hpu cawˬ paˍ, maˇ heˆ kaꞈ paw liˍ le, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpu cawˬ leh awˬ ceˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te paˍ hu a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o g'aˇ hteꞈ liꞈ chi ve g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, liꞈ chi ve awˬ g'aw cawˇ ve chaw chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ hpu cawˬ paˍ le, awˬ ceˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ hpu cawˬ leh yawˇ ve hpu shu heˍ caˇ piˇ ve chaw liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. Yawˇ ve hpu shu heˍ caˇ k'ai piˇ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ le, liꞈ chi ve g'aw cawˇ ve ceˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, hpu heˍ caˇ laˇ ve chaw chi suh caˍ naˍ caˍ te dawˆ pehˍ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ chi ve teˇ dawˇ aꞈ nyi nyi law k'o chi hk'e maˇ heˆ le. Liꞈ chi ve teˇ dawˇ aꞈ nyi nyi law k'o chi hk'e maˇ heˆ. Chi pa taw leh, liꞈ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpu cawˬ paˍ shu hpu heˍ caˇ k'ai laˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi liꞈ chi ve htaꞈ g'aw cawˇ ve ceˇ. A htoꞈ ma te leh, liꞈ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpu cawˬ paˍ g'aw cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve chi Heˍlaˍsaˆ chaw hpu cawˬ paˍ hpehꞈ ve le. Oˍneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ ceˬ, awˬ ceˬ k'oˆ leh Htaiˇ hkawˇ k'o htaˇ awˬ ceˬ htaꞈ ma da ve maˇ heˆ le, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve hk'e le ve naˉ, hk'aˬ hk'e te te suh tcuh kaꞈ g'a suh ve hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ. Oˍneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ maˇ heˆ k'o kaꞈ hpu laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hk'awˇ leh hpaw e ve k'oˆ ma, awˬ ceˬ maˇ te. Hpaw e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te hpaw toˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw ca loꞈ e ve yawˇ kaꞈ. Hk'e te htawnˍ hk'aw loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Oˍneˍsiˍmuˆ chi awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ aꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ lo, Pawˇluꞈ aꞈ mawˬ daꞈ leh Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ a, chi hk'e k'oˆ piˇ leh k'oˆ maˍ piˇ a teˇ htaˇ, Oˍneˍsiˍmuˆ chi hpaˇ chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ te la ve k'o, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la ve pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ mawˬ haw laˇ ve le. Yawˇ a lo yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ law, yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ k'aˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ k'aw tuˬ awˬ pon hk'e leh, Pawˇluꞈ chi liꞈ chi ve teˇ peˆ bvuhꞈ leh, Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ piˇ a ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a shu le k'awꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le, paw sha ve chaw hpehꞈ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ ceˬ cawˬ ve chaw chi ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh, Pawˇluꞈ liꞈ ca bvuhꞈ piˇ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ htaˇ, Hpiˇliˇmonˍ chi ve hpaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ kaˇ ve pa taw leh, chi pa taw leh, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ kaˇ ve pa taw leh, Hpiˇliˇmonˍ chi kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ, Laˇ hoꞈ ve liꞈ hpu hk'aw k'o lo, liꞈ hpu hk'aw k'o lo, liꞈ hpu hk'aw k'o hk'e leh, nawˬ aˉ hk'aw hpawnˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, yehˬ hk'aw ceuˇ caˬ tehꞈ ve k'o, คริสตจักรในบ้าน le, oˇ hk'e le k'oˆ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Kawˇlawˇshehˇ venˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ cawˬ la ve teˇ htaˇ, Hpiˇliˇmonˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ma. Hpiˇliˇmonˍ ve yehˬ chi awˬ hk'e leh bon yehˬ hk'e le te yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ chi kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh yawˇ ve yehˬ hpaw leh yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ Oˍneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve chi ve hpaˇ chi yawˇ mawˇ hk'awˇ leh hpaw e ve. Awˬ lawn k'o, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ le. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Oˍneˍsiˍmuˆ chi kaꞈ oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ leh Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ k'awꞈ kaˇ leh yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ ve. Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le heˆ ngaˬ oˇ htaˇ k'awꞈ hk'e leh, Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ hk'awˇ laˇ leh hpaw la ve yawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, te ve awˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le naˍ k'oˆ leh, chi hk'e le ve htaꞈ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ceh tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ma ma maˇ cawˬ, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ceh tiˉ cawˬ ve teˇ hkui tiˉ g'aw kaꞈ peuˬ ve hpehꞈ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ zuhˬ jaˇ ve, Yuˇdaꞈ liꞈ hk'e le ngeh jaˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ceh cawˬ ve, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ceh cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˍ leh teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve le. Hpiˇliˇmonˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ shehˆ taw pehˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'aˬ hk'e le le, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ taw tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh teh leh nyi gaˇ ve. Chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn, aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ teh leh ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ, Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ ve hkawˇ le awˬ lawn chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi Oˍneˍsiˍmuˆ awˬ ta liꞈ bvuhꞈ leh Hpiˇliˇmonˍ geh k'ai ve pa taw leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ bvuhꞈ leh Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ gaˬ-e htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ tawˇ yaw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ma. Hpiˇliˇmonˍ, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ ve chaw tehˬ tehˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh nawˬ te tawˆ la ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw kaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ yehˬ hpaw a leh bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chi ve chaw nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve le. Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui Hpiˇliˇmonˍ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ? Teˇ hpaˍ k'oˆ peuˬ, Hpiˇliˇmonˍ awˬ hpfuh cawˬ ve, ngaˬ hui hpfuh maˇ cawˬ ve a. Chi pa taw ngaˬ hui Hpiˇliˇmonˍ hk'e le te maˇ g'a k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ, teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui ca nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ ve chaw ceuˬ ca shiˍ hk'awꞈ e tuˬ ve, oˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ chaw geh laˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve Luˇshaˆ geh laˇ, a nu oˇ ve laˇ beuꞈ nuclear lonˉ teˇ shiˍ ca vuiˬ k'ai, maˇ heˆ kaꞈ Kaoˍliˍ nuˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve le teˇ shiˍ ca vuiˬ k'ai. Eˇjiˇtuꞈ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ hpehˇ laˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ oˇ jawˇmawˇ Faˍlawˇ chehˇ kuiˬ hk'aw bawˇ hkuiˇ piˇ a k'oˆ leh, oˇ hk'e te tcuh laˇ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te tcuh law k'o leh, po htawˇ Moˉseˍ ca dawˇ maˇ tawˆ taˍ yaˇ, hk'aˬ hk'e ca vuiˬ tuˬ le naˆ shiˍ lo ve, hk'aˬ hk'e ca ca tuˬ le yawˇ ca te maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ ca shiˍ hk'awꞈ e ca shiˍ tawˆ e k'oˆ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve, nawˬ laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve, chi ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui bawˇ shiˍ laˇ haꞈ dawˇ nawˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Moˉseˍ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Moˉseˍ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ laꞈ sheh hk'aw juˇ fuiˍ ceh, juˇ fuiˍ ceh kaꞈ pehˇ-oˬ. Yuˬ ve leh Faˍlawˇ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ca hpehˇ peuˬ, hpehˇ peuˬ k'o vuiˬ hpehꞈ ve. Yuˬ leh juˇ fuiˍ yuˬ leh meuˇ hpehˇ chiˇ taˆ laˇ k'o hk'e leh awˬ vaˇ shiˍ ci la ve iˉ kaˆ hk'oˆ chiˇ peuˬ laˇ k'o hk'e leh iˉ kaˆ kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ chi peuˬ laˇ k'o nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ hkuˇ baˬ laˇ ve teˇ pawˆ teˇ nyi hk'oˆ baˇ hpehꞈ laˇ ve le. Moˉseˍ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve juˇ fuiˍ taꞈ ceh yehˇ ve mehˍ G'uiˬsha le. Laˇ beuꞈ nuclear kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ laꞈ caˉ laꞈ hk'eu yehˇ ve maˇ heˆ. Juˇ fuiˍ taꞈ ceh yehˇ ve hk'e k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ nyi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la chehˇ ve chaw, nawˬ ve yehˬ miˉ, nawˬ ve yehˬ yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te tawˆ la chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'aˬ hk'e ceh ngaˬ hui awˬ chawˇ te piˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te g'a le, te chehˇ le. Chi hk'e ve a, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ awˬ k'o ngaˬ hk'e ceh yoˬ. Shu hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ ve hpaˇ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te leh suh kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o hk'e le yawˇ suh laˇ k'o yawˇ ve miˬguiˬ ngaˬ heuˆ a, yawˇ suh laˇ k'o yawˇ ve yehˬ ngaˬ ca na vuiˬ e. Maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve hpaˇ yaꞈ piˇ g'aˇ hteꞈ te piˇ yawˇ sho laˇ k'o yawˇ ve mawˇ ngaˬ hpehꞈ ngaˬ mawˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh hk'e ceh te dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yonˍ ve chaw daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ nawˬ haꞈ ve te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh Pawˇluꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, Hoˉ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ teh teh ve nawˬ te tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a tuˬ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ le. Hpiˇliˇmonˍ teˇ g'aˇ leh Pawˇluꞈ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a. Pawˇluꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ naˍ mvuhˇ naˍ taweh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ca te bvuhꞈ leh ca g'uˇ k'oˆ g'awˆ k'oˆ maˇ haˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ haˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh haˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve, nawˬ haꞈ ve pa taw leh nawˬ te tawˆ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ leh chi taw taw te chehˇ ve ngaˬ mawˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ leuˉ leh awˬ yonˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ hti piˇ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ kaꞈ leuˉ leh awˬ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, shu Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ nawˬ shu awˬ pon te piˇ g'a tuˬ k'oˆ chehˇ ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ gaˇ ve mehˆ mehˍ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ gaˇ ve mehˆ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ yuˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh สามัคคีธรรม chi hk'e le ve htaꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, yawˇ yehˬ oˇ ve leuˉ leh hpaw leh bon g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ dawˇ law leh k'oˆ chehˇ ve leh, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi Pawˇluꞈ yawˇ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ leh chiˇ mvuh leh bon chi hk'e te lawˬ piˇ chehˇ ve, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi, Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ oˇ ve chi, Oˍneˍsiˍmuˆ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le, haꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ chi yawˇ dawˇ law ve pa taw leh, Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve, Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve leuˉ leh yonˍ ve chaw awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ ve kanˉ yawˇ mawˬ ve, leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon yawˇ bon lawˬ piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon bon hk'aˬ hk'e ceh lawˬ piˇ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ e tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hpawnˬ mehˆ e tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh bon lawˬ piˇ g'a-oˬ le. Teˇ shiˉ le le nawˬ awˬ paˇ mui chehˇ ve chaw htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ nyi nyi nawˬ awˬ paˇ mui a law laˇ. Maˇ moˍ mehˍ le. Nawˬ bon lawˬ piˇ-aw laˇ yawˇ awˬ pon. Hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ. Nawˬ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ bon lawˬ piˇ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ te chehˇ ve, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ mawˬ ve chaw, Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon, Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hpiˇliˇmonˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ, leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ bon lawˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ puiˉ jaˇ le. Taˇ k'oˆ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ na mehˍ oˇ teˇ ceuˬ chi peuˬ. Taˇ k'oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ hk'a leh k'oˆ peuˬ-a k'o, shu taˇ k'oˆ mehˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ceh k'oˆ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ ve k'o leh meuˇ k'o, taˇ k'oˆ k'oˆ ve pa taw maˇ k'oˆ a ve le. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ leh htuˉ te te maˇ g'a leh mawꞈ k'aw ca yeuˇ maˇ g'a leh k'oˆ taw nyi, hehˉ chi shaˍ ve maˇ k'oˆ kaꞈ hk'e ceh yoˬ hk'e laˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'oˆ gaˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ shiˍ peuˬ ve law k'oˆ ma le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ daꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, k'oˆ a k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ g'a k'oˆ g'a te k'ai k'o, nawˬ g'a shaˍ laꞈ te hk'e hk'e laˬ ve mehˍ le. Shu k'awꞈ k'oˆ a kaꞈ k'o, oˇ ve k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ htaꞈ tsuhˇ ve chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Hpiˇliˇmonˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ leh te tawˆ la chehˇ ve kanˉ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, chi ve teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ co-e ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve le. awˬ tehˬ tehˬ k'o tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi maˇ hawˍ ve law le, maˇ hawˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ co-e k'awꞈ gaˬ-e tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ a ve maˇ teˇ hkui ngaˬ hui chi le. Awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ ve. ยุคหน้า ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ awˬ pon chi วาระสุดท้าย ngaˬ hui chehˇ a ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ ve teˇ co-e chi a ma ve ce le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw, g'uiˬ law sha law hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ co-e chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 1600 peuˬ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ loꞈ-e tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ awˬ paˇ awˬ neˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ hk'e chehˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e mehˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaꞈ loꞈ-e tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ ve oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ ca na leh, sha taˇ teˇ g'aꞈ ca na nyi law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ hk'aw leuˆ daꞈ ve teˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ tuˬ ve ประธานาธิบดี leuˆ daꞈ ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma g'aˇ-e tuˬ dawˇ leh peuˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ peuˇ te g'a nyi kaꞈ peuˇ g'a-e tuˬ ve hk'a dehꞈ te ve hk'a dehꞈ tawˆ la-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'awꞈ leuˆ daꞈ laˇ ve poˬ toˇ sha hteˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ tawˆ la ve lo le. Cuˬ paˇ awˬ pawˆ va, awˬ paˇ awˬ pawˆ va k'o awˬ lawn teˇ g'awˬ te keu laˇ ve, chaw kaꞈ ca na maˇ g'a ve chi hpaˇ ve nyi ma le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ teˇ hkui tiˉ te laˇ ve. Peuˬ leh awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Faˍlaˍsiˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'e yoˬ. G'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh awˬ yaˇ miˇ ma hk'a dehꞈ g'a tuˬ ehˉ dawˇ ve kaꞈ, aˉ htiˉ aˉ htaw yaˇ nehˬ paˍ mvuhˇmiˬ kanˉ te tawˆ la ve hk'aˬ maw e maˇ gaˬ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ a ve kaꞈ yawˇ aꞈ kehˉ leh awˬ pi ma lonˉ hk'e le yawˇ ve saˍ laꞈ ma k'awꞈ heuˆ a ve k'o, oˇ ve hpaˇ cawˬ le ประธานาธิบดี te chehˇ ve a, liꞈ henˇ yaˇ saˍ laꞈ ca k'awꞈ heuˆ a ve, yawˇ ve saˍ laꞈ ma oˇ ve chaw peuˇ a shaꞈ maˇ jaˇ-oˬ naˉ yawˇ hk'e le, yaˇ nehˬ hk'e le ceh ca hpehꞈ chehˇ sheˍ ve le, awˬ e awˬ yaˇ hk'e le k'ai ve ca te toˇ laˇ kaꞈ oˇ hk'e le oˇ hk'e te heuˆ a ve, oˇ ve hpaˇ k'awꞈ tawˆ la leh a, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ca nyi nyi law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh hpiˇ feu peuˬ le taˇ leh g'aˇ hteꞈ peˍ pa ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve chi a ma te ngaˬ chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ ve sha taˇ ngaˬ ca g'aꞈ yuˬ chehˇ mehˆ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ a ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ tuˬ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Chi ve teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te ve chi hk'e k'ai ve, chi oˇ ve teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te ve oˇ hk'e te ve chi k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ lawn ngaˬ hui ca kaˇ la chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ha lo, ngaˬ tuˉ chi hk'e dawˇ ve k'o, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ, nawˬ chi hk'e dawˇ a kaꞈ yawˇ awˬ pon ve bon maˇ lawˬ piˇ ve pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Nawˬ dawˇ a ve hk'e le le, daꞈ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ leh hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca k'awꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le cawˬ bon lawˬ piˇ ve k'oˆ leh nawˬ maˇ te ve law. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, chi hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ meh maˇ luˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ luˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh maˇ luˬ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ leh, shu nyi a nyi leh, shu nyi a leh awˬ g'aˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve hk'e le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ te k'oˆ ve mehˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ kaˇ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ ve loˍ jaˇ. Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve chaw yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ awˬ pon leuˉ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e te chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 8 te leh 21, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 8 te leh 21 awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ lawˬ hkawˉ ve tawˇ hkawˇ, Pawˇluꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ lawn, Pawˇluꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, Hpiˇliˇmonˍ chi awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la pa taw, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ca k'oˆ laˇ law k'o, Hpiˇliˇmonˍ chi awˬ Pawˇluꞈ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, Pawˇluꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ ve, chiˇ mvuh jaˇ cawˇ ve naˉ, nawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ hto laˇ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ cawˇ ve k'o, chi hk'e k'oˆ tuˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Pawˇluꞈ chi ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ leh k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la mehˍ, nawˬ ngaˬ maˇ heˆ hk'e k'o moˍ naˆ awˬ hk'aw ci lo mehˍ k'oˆ leh, hehnˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yehˇ. Choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ lawˬ ve le. Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ lawˬ ve, lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te lawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Oˍneˍsiˍmuˆ chi hpaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ le. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ Hpiˇliˇmonˍ-oˬ, nawˬ hk'e leh ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve. Chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo hk'e leh, Oˍneˍsiˍmuˆ chi awˬ hk'e leh, htawnˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, Oˍneˍsiˍmuˆ leh ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ-oˬ mehˍ. Nawˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e le, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Oˍneˍsiˍmuˆ chi kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ-oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ hk'a te yaꞈ ve, nawˬ htaꞈ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tehꞈ nawˬ ceˇ k'awꞈ te haꞈ yuˬ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e te lawˬ hkawˉ piˇ chehˇ ve nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ, Pawˇluꞈ yawˇ lawˬ hkawˉ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve le. Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, lawˬ hkawˉ piˇ chehˇ ve, Oˍneˍsiˍmuˆ chi nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chi ve hpaˇ nawˬ venˇbaˆ ceˇ hpehˇ piˇ mehˍ, ceˇ haꞈ yuˬ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ chi k'oˆ k'ai le. Oˍneˍsiˍmuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ ceˬ k'o, Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ ceˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Hpiˇliˇmonˍ ve mawˇ k'awꞈ hk'awˇ leh k'ai-a ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e leh awˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ k'oˆ ve chi, a lo, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ hk'e k'o leh k'ai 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 ve le. Oˇ htaˇ mawˇ maˇ mawˇ jaˇ sheˍ le. Baꞈ k'oꞈ-e hk'aˆ nawˇ ve, chi ve taˍ boˍ suh kaꞈ maˇ hpaw-e sheˍ. Chaw chehˇ maˇ jaˇ sheˍ le. Meh naˍ hkoˍ kaꞈ maˇ hpaw-e sheˍ hehˉ dawˇ ve ngaˬ dawˇ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˆ hk'aw chaw teˇ g'aˇ loꞈ la k'oˆ ma hawˉ hk'aˆ paˍ. Chaw teˇ g'aˇ loꞈ la leh, ngaˬ maˇ dawˇ yaꞈ la k'o hk'e leh, chi na heh awˬ pa maˇ heˆ law k'o chi aˉ vaˬ mawˇ ve mawˇ hehˉ hk'awˇ ve k'oˆ ma, oˇ ve hpaˇ hk'awˇ ve k'oˆ ve k'oˆ ma, aˉ poꞈ kaꞈ hk'awˇ leh hpu kaꞈ hk'awˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh, mawˇ mehˇ a laˇ leh oˇ ve hpaˇ laˬ leh mawˇ mehˇ ve k'oˆ leh g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh oˇ hpaˇ g'awˬ juˬ tiꞈ g'a leh g'awˬ hpeh tiꞈ ve naw. Hk'a k'awꞈ juˬ hpeh tehꞈ ve le, hk'a k'awꞈ hpeh tehꞈ, hk'a k'awꞈ juˬ hpeh tehꞈ, nawˬ mawˇ hk'aˬ tehꞈ ve le, hk'aˬ hk'awˇ faˇ leh k'o hpaˇ k'o maˇ hk'awˇ, maˇ yuˬ teˇ k'o ve po tawˇ hk'e kaꞈ maˇ ca shaˉ mehˍ le, hk'aˆ yaˇ laˬ k'o peuˬ a, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˬ k'o hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ te ve k'oˆ ve a, suhˉ tsuhꞈ ve le dawˇ keu ve. Ngaˬ mawˬ ve chi ngaˬ pa kaꞈ laˬ leh hk'aˬ hk'e te le naˍ, a shiˍ dawˇ leh nyi ve. Awˬ teˇ caˇ hkeh caˇ teˇ caˇ kaˬ laˇ leh chaw uˉ k'oˍ a hpeh sheˍ leh g'awˇ liˇ leh te suhˆ taˍ keu leh g'aˇ hteꞈ suhˉ leh g'aˇ hteꞈ suhˉ k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ kiˇ ve chaw, uˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ g'aw ehˉ sheˍ la yoˬ ve hpaˇ k'o seh yoˬ, seh yoˬ, hk'e te taˇ te la, maˇ hk'awˇ maˇ k'oˆ leh, g'awˬ hpeh leh dawˆ pehˍ dawˆ pehˍ kaꞈ te piˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve k'oˆ ma ve. A lo ngaˬ yaˇ yehˇ htaˇ ngaˬ mawˬ ve le, a lo fawˉ mehˍ piˇ ve k'oˆ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ teˇ chaw hk'awˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'awˇ a maˇ hk'awˇ a naˍ toˇ maˇ sheˍ leh yaˇ nehˬ lo htaˇ k'o, hk'aˬ ve miˇ te-oˬ, teˇ k'o chi teˇ hkui Pawˇluꞈ hk'e leh Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ piˇ chi nawˬ mawˇ hk'awˇ k'ai ve chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ, k'awꞈ haꞈ yuˬ leh kaꞈ awˬ ceˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi te haꞈ yuˬ piˇ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˉ k'oˍ a hpeh leh keu suhˉ tuˬ laˇ nawˬ, suhˉ suhˍ tuˬ laˇ nawˬ, maˇ heˆ leh hk'a loꞈ tuˬ laˇ nawˬ, ngaˬ mawˇ hk'awˇ paˍ ve nawˬ k'oˆ leh hk'e te tuˬ laˇ. Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi hk'e maˇ heˆ. Yawˇ ponˬ laˬ htaˇ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nawˬ hk'e le hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui leh nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e te lawˬ hkawˉ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ jaˇ. Te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a hkaw anˬ awˬ yanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te cawˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ hpehꞈ ve law. Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ma k'awꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh chehˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ tcuh g'a-oˬ laˇ le. Shehˆ taw teˇ taw, Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 22 te leh 25 awˬ hk'aw lo le. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 22 te 25 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ve kanˉ hk'aˇ. Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, chi teˇ hkui awˬ hk'e leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, ngaˬ htawnˍ chi awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la laˇ k'o, Hpiˇliˇmonˍ-oˬ, nawˬ yehˬ hk'a dehꞈ jawꞈ shaˆ leh bawehˇ teˇ bawehˇ hk'aꞈ gu taˍ laˇ, ngaˬ nawˬ geh ca k'awꞈ guiˇ la leh awˬ chawˇ ca k'awꞈ te daꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ chi hk'e liꞈ bvuhꞈ piˇ-a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon Hpiˇliˇmonˍ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Hpiˇliˇmonˍ liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a-oˬ leh a, Pawˇluꞈ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ-a ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kanˇ ve pa taw, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ lawˇ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ heuˆ gaˇ ve ceh htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkaˆ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, chi pun ha pun yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo leuˉ leh bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.